Peugét khanduri maulid mi, maka langkah demi langkah, detik demi detik, waktu demi waktu mak, coklah contoh bak akhlak Nabi Muhammad. Meunan cit adék lôn nyang teungoh-teungoh meununtut adoe. Adoe, ileumèe nak beureukat. Ngon beureukat ileumèe tanyoe udép manfaat donya dan akhirat. Maka hargailah gurumu. Seubrok-brok pun gurèe geutanyoe, nyang namanya gurèe, tanyoe bèk tacaci gurèe, juga tanyoe bèk tafitnah-fitnah gurèe, bahkan lam até geutanyoe adoe meutuwah, bèk tasimpankan rasa dendam terhadap guru geutanyoe. Keumpat adoe, meunyoe geutanyoe uroe nyoe rasa benci tatanom lam até geutanyoe, demi hari demi hari tanyoe tameununtut ileumèe agama, bèk meulumpoe adoe, ileumèe nyan akan bermanfaat bagi geutanyoe. Oh, meunyoe barokon nyoe pernah taupat-upat gurèe, dari satu singoh beungoh ka jeuet lakèe meu'ah. Keumpat, keumpat. Nyoe peutujuan jak beuet deh. Ha? Mita ileumèe. Jak peugadôh jahé keu nyoe. Ha. Watèe jak beuet, jak peugadôh jahé, watèe trok bak beuet, bèk mupakè. Atau pakè-pakè? Hai, biasalah meunyoe kamoe-kamoe ureueng dayah mak saboh-saboh milék. Kadang-kadang ngon teuleu gutèe beungèh teuh jih. Bèk ka éh lam teuka sajan gutèe. Itigoe deungon tigoe, mai kah geuh that hi geuh. Adak tadi kah bèk geuti, bèk thong, bèk thong, bèk ham. Bèk abah, bèk hong, bèk idong, bèk lageng dore, dore, alah hai dore, bèk geuti, bèk thong, bèk thong, bèk ham kah. Ka pakè-pakè. Itigoe saboh teuk ikah bèk that-that keunoe ceumeugang, ikah khim bèk ceumeugang. Nyak adak ka bèk-bèk ceumeugang cong ju. Pajan cit lom neucong ceumeugang nyan. Keumpat, keumpat, beugöt akai ngon gurèe. Meunyoe göt akai ngon gurèe, insya Allah udép geutanyoe mulia, ileumèe juga berkat. Maka adoe lôn harapkan tanyoe udép lam dayah, teusabe santri, santriwan, santriwati, sabe-sabe inong teuh bèk pakè bèk adoh lôn-lôn, kah ngon kèe dari kèe. Nyoe sideh, tari that droe. Padahai tanyoe watèe tapeugah tari, tari droe tuwoe teungku. Lagak tanyoe bak aneuk mata, ôn punyueng BPJS. Mata eu lagak, ya Allah, mata sayu, boh idong cincu deh. Badan lagèe gitar Rhoma Irama. Mata eu gaki ka ubé badan ka anu. Keumang gaki teuh. Meunan si nyang tirot-tirot aneuk jaroe, jaroe kutak mangat kumagun. Ite jaroe tirot abah beh sange. Watèe takhém trok piyu. Tambah meunan si nyang agam-agam, iron nyang agam-agam, bak beuet beuseumangat, keunan barô bèk neupike. Nyoe watèe buka kitab Bajuri, ya Allah, di Fatimah deuh. Nyang ka woe gampông mawoe ju. Aduen, adoe, adék lôn, beuseumangat adoe. Jak beuet beuseumangat. Beujeuet keu ulama. Bèk pike-pike keu cewek nyan. Cewek trok keudroe. Hai kon trok keudroe, dara barô trok keudroe. Nyang peunteng geutanyoe adoe jak beuet beujeuet. Beusungguh-sungguh jak beuet. Meunyoe tajak beuet beutôi-beutôi adoe meutuwah, insya Allah tanyoe akan sidroe aneuk muda. Sidroe aneuk muda galak keu aneuk raja. Galak keu aneuk raja. Aneuk muda nyoe sidroe aneuk muda gasien. Contohlah galak keu aneuk bupati. Ibeudôh aneuk muda gasien ijak bak rumoh bupati, karena gasien ngon tapak ijak. Gasien, hana honda, hana tangin, hana keubeue, hana kameng. Gasien. Trok bak rumoh bupati, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Piep. Geutanyong lé raja, "Pat teuka?" Ijeuniet. "Soe nan?" "Si Amat." "Amat peue?" "Amat Beng." "Kon raja, si Amat." "Amat, peue tujuan keunoe?" "Hai, meunoe raja." "Meunoe raja." "Hai, kapeugah aju bèk kaheuek-heuek, kaheuek pantok binan." "Hai, meunoe raja." "Hai, kapeugah aju bèk kaheuek-heuek, kapeugah aju meunoe raja kan." Raja kan. "Hai, bèk kaheuek-heuek, kapeugah aju, han kujeuet peugah raja malèe lôn. Hai, kapeugah aju bèk malèe dua teuh sangat meunoe raja. Lôn raja kon tujuan lôn jak u rumoh droen raja," geuseuôt. "Ilôn raja kon tujuan lôn jak bak rumoh droen raja," lom geuseuôt. "Bèk lôn that kapeugah, kapeugah aju meunoe raja. Ilôn lôn jak bak rumoh droen raja, tujuan lôn lôn jak lamar aneuk droen." Teukeujot raja sidroe aneuk muda beurani jak lamar aneuk gobnyan. Geukheun lé Raja Ammar, "Kok uroe nyoe gata beurani that tajak lamar aneuk lôn? Uroe nyoe lôn tanyong bak gata, Ammar. Buet gata siuroe-uroe peubuet." Raja, biasalah angkatan udara kamoe glé. Geukheun lé raja, "Awak mé kapai?" "Kon raja, awak EEU." Ban geudeungoe lé raja aneuk muda nyoe tukang EEU, geukheun lé raja, "Ammar, ipat rot teuhah beudôh jak woe, gata han lôn tueng jeuet keu meulintèe lôn." Teunggik-nggik si Ammar ibeudôh iwoe. Teungoh-teungoh iwoe si Ammar ingat di mata-mata lalu ngon raja. Sekuntum mawar merah yang kuberikan kepadamu di malam itu sebagai tanda cintaku padamu. Maka teungoh iwoe-iwoe bacut-bacut, bacut. Meureumpok teungoh saboh balée beuet. Keubeutulan ateueh balée beuet nyan na sidroe gurée teungoh neuseumeubeuet. Neukheun lé gurée bak aneuk murit neuh, "Man talaba syai'an jadda wajada." Soe mantong nyang mita sesuatu deungon bersungguh-sungguh, pasti akan mendapatkannya. Lhée goe gulang, deuh ideungoe lé si Ammar nyan, meutamah-tamah seumangat si Ammar, iplueng ini salam bak aneuk raja, hana deh boh rumoh. Iplueng. Jiôh jeunieh keudeh cok kapu. Bak rumoh bupati nyan. Jiôh ku. Ata nyoe iklan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai, ka trok lam ga. Bit, bit, lo prip kah kang klo kek thon. Hai, peue keunoe ka lheueh kupeugah kutueng droe keu jeuet keu meulintèe lom. Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Raja, neutem han neutem raja, lôn uroe nyoe teutab lôn jak lamar aneuk droeneuh." Ingat raja, nyoe gawat aneuk agam nyoe. Gawat nyoe. Nyoe kon kreueh takue, nyoe kreueh ceuka. Geukheun Raja Ammar, oke. Meunyoe beutôi-beutôi gata uroe nyoe ingin taneuk jak lamar aneuk lôn, siap. Gata akan lôn teurimong jeuet keu meulintèe lôn, tapi syarat. Ka meutamah seumangat si Ammar, ka geutem. Nyoe ka geutem, ka raseuki lôn. Peue syarat raja? Tamé keu lôn lhèe nong intan berlian nyang na lam pruet laôt. Teukeudeuet raja, kiban aneuk muda, kiban cara tacok. Itanyong lé aneuk muda nyan, "Raja, hana laén. Ka tem peue han?" Ingat aneuk muda nyan, kalau cinta sudah melekat, tai kucing rasanya coklat. Aneuk muda pernah baju-baju ék mi. Ka keuh ikheun lé aneuk muda, "Raja, siap lôn preh inoe boh, siateuek singoh lusa akan lôn mé intan berlian keu droeneuh." Ibeudôh aneuk muda nyan iwoe gampông ijak bak mak. Mak umu 85 thôn ka. "Mak, na lôn neuh." "Peue neuh?" "Mak, neuboh breuh mak keu lôn meusikhan rumpah." "Hai keupeue keu breuh?" "Mak, neuboh breuh teuh keu lôn." "Ho ka neuk jak neuh?" "Lôn jak teuk laôt, Mak." Geudeungoe lé mak si Ammar nyang ka tuha, "Allah, hai aneuk meutuah. Mak karab meuninggai aneuk, oh, galam na aneuk miet pungo lagèe kah. Ikah uroe nyoe ka lagèe jak teuk laôt, jangankan laôt aneuk taseuet, göt i likot rumoh mak hana taseuet neuh, bèk pungo kah." "Mak, droeneuh teutab boh breuh keu lôn dua, oh, lam sikhan rumpah, lôn jak teuk laôt." Geucok lah breuh lé si Ammar nyan ijak u laôt, trok u laôt meudupang teuki. Raya u laôt. Kiban cara taseuet. Ingat ilom keu haba gurèe bunoe, asai bersungguh-sungguh pasti meurumpok, icok teuma teuk laôt. Tho tokring, tho tokring, tho laôt piléh karing. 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 Tho tokring, tho tokring, ureueng inong ôk geureutih. Teungoh-teungoh tho tokring, tho tokring ka beukah tima. Ingat di zaman, ya Allah, hana tho-tho balok. Habéh beukah tima itu ngon gaki, tho tokring, tho tokring, tho laôt piléh karing, tho tokring, tho tokring, tho laôt piléh karing, tho tokring, tho tokring, tho tokring, tho tokring. Teungoh-teungoh tho tokring, tho tokring, Allah neukheun bak malaikat, "Wahai malaikat lôn, takalon sidroe peumuda ikhlas that até jih. Demi lhèe neuk intan berlian, uroe nyoe item boh watèe jak seuet laôt demi lhèe neuk intan berlian. Wahai malaikat Lut, beudôh di gata jak tamong lam laôt, jak peugah bak raja eungkôt. Peugah bak raja eungkôt di teungoh udara, trok udara na sidroe aneuk muda jak seuet laôt, gata yue tanyong bak raja eungkôt, peue tujuan aneuk muda nyan jak seuet laôt. Gét ya Allah, maka treunlah malaikat lam laôt. Di keutika malaikat trok laôt, geukheun lé malaikat bak raja eungkôt, "Wahai raja eungkôt, peugah lé Allah di darat na sidroe aneuk muda teungoh seuet laôt. Amanah Allah gata neuyue beudôh u darat, neuyue tanyong bak aneuk muda nyan peue tujuan jak seuet laôt." Maka bak watèe nyan ibeudôh lah raja eungkôt, suak ibeudôh raja eungkôt. Si Amat bunoe tho-tho kring, tho-tho kring, tho laôt piléh karéng, tho-tho kring, tho-tho kring, tho laôt piléh karéng. Ikheun lé raja eungkôt, "Hai aneuk muda, hai bèk lé taseuet laôt." Iteu'oh lé aneuk muda nyan, "Hai raja eungkôt, nyoe kon urusan kah, nyoe laôt Allah urusan kah." Tho-tho kring, bèk lé kaseuet, tho-tho kring, bèk lé kaseuet urusan kah, bèk lé kaseuet urusan kah, bèk lé kaseuet urusan kah, bèk lé kaseuet urusan kah. Udah teungoh-teungoh hai kaseuet urusan kah, lé kaseuet urusan kah, ipiôh ka hék di. Ikheun lé raja eungkôt bak aneuk muda, "Aneuk muda, keupeue tujuan kaseuet laôt?" Iteu'oh aneuk muda nyan, "Hai eungkôt, lôn peureulèe lhèe neuk intan berlian nyang na lam pruet laôt." Dikheun lé raja eungkôt, "Allah, hai aneuk muda hai, meunyoe nyan peureulèe gata, pakon kajak seuet laôt, pajan thô laôt kaseuet? Pakon han kapeugah bak awai? Jinoe preh siat piôh hék, lôn kutamong lam laôt siat teuk akan lôn peuteungoh intan berlian keunoe u darat." Maka itamong lah raja eungkôt, ipeugah pengumuman trok lé u dalam. Lagèe tanyoe jeuet puna pengumuman nyoe. Pengumuman kepada seluruh masyarakat lôn, keunoe mandum cit putéh tuha muda, cok sineuk sapo intan berlian peuteungoh u darat, jok keu aneuk muda teungoh seuet laôt. Maka ubena masyarakat eungkôt ijak mandum teungku. Nyan, bak watèe na pengumuman eungkôt teungku mandum ijak. Itanyoe watèe na pengumuman, na ramé ijak. Na ramé ijak. Pengumuman kepada seluruh masyarakat gampông nyoe. Bak malam nyoe, geutanyoe sama-sama na beuet. Na ramé ijak ui. Na ramé ijak ui. Na kon hana 12 droe, tuha peuet, tuha lapan, tamah pak keuchik sidroe, tamah ureueng seumeubeuet sidroe, geunap 13 droe. Ka bèk lé, na beuet inong nyoe? Pat teuh beuet? Bak meulasah, ureueng inong na beuet? Pat teuh? Lam meulasah, na peunoh-peunoh meulasah. Alhamdulillah, insya Allah, ha. Insya Allah, peunoh-peunoh meulasah, ha. Abu, ho ka ureueng agam. Na beuet, Bu? Aneuk muda na beuet? Pat teuh beuet aneuk muda? Lam meulasah. Na peunoh. Hai maksud jih meulasah na peunoh. Ka jeuet asai ka peunoh meulasah mantong ka jeuet, Bu. Ureueng agam tuha-tuha na beuet. Na ramé ureueng jak? Ramé. Peuté-peuté meunoe ureueng jak beuet? Peuté-peuté meunoe. Nyang gagah bak keudè kupi deh, Bu. Bak keudè kupi peuté-peuté meunoe takot lagi. Sabab meunoe, asai ka cit kon keu beuet, cit kon ureueng tu. Asai ka cit akibat meunoe nyoe tajak beuet. Iroh kon, nyang bak kheun phon. Keuieng meungap-ngap, tuot meungat-ngat. Iroh hai ukée hék that semprot meunoe bilang. Poh 8 malam treun beuet, bu ék lheueh seumayang Maghrib, poh 8 treun, watèe tajak bak keudè kupi, awai na gobnyan bak keudè kupi. Katanyong hai awai that bak keudè kupi, gobnyan geuseuôt peunyakét lom ilhab-lhab. Rupa jih di burông tok-tok nyan, ilhab peunyakét di teungoh beuet. Insya Allah lôn tuan rasa inoe hana. Inoe hana, inoe. Na kawan nyoe hom. Keempat, keempat. Ka keuh lé peugah pengumuman itumpok di intan berlian. Ikheun dek raja eungkôt bak aneuk muda, aneuk muda, nyoe pat intan berlian cok puwoe. Icok lah di aneuk muda nyan imé lah bak rumoh raja. Watèe trok bak rumoh raja, ikheun raja, nyoe pat raja intan berlian nyang droeneuh lakèe. Rupa-rupanya, i raja nyoe geupeugah kon keu biet-biet, keu pura-pura. Tapi di aneuk muda nyoe bak biet-biet dimita, meurum, intan berlian meurumpok ngon aneuk raja meurumpok meuga. Karena bersungguh-sungguh, meunan keuh adék-adék lôn nyang teungoh meununtut ileumèe agama, mita ileumèe agama beuikhlas até, mita ileumèe agama beukeubiet-keubiet, mita ileumèe agama bèk pura-pura. Insya Allah, meunyoe bersungguh-sungguh tamita ileumèe agama, yakinkanlah, geutanyoe akan menjadi ulama masa depan. Amin. Jak agam, jak keu abi, jak inong, jak keu umi, ya Allah. Allah ya. Kon bèk ilèe, bèk ilèe. Beutôi lagèe nyoe maksud. Beutôi lagèe seandai jih beutôi lôn abi awak droeneuh teunang até. Nyang ikheun lam kawan droe, buku nyan dak meugadang kawin putéh. Ikheun deungon po katen takot itam, ada itam-itam watèe geuseunyum. Watèe geuseunyum tu pernah merobek kantong ku. Keempat, akhlak Nabi Muhammad hana neusimpankan rasa dendam. Nabi Muhammad hana neusimpankan rasa benci. Maka lam kehidupan geutanyoe mak, langkah demi langkah, waktu demi waktu, perbaikilah akhlak geutanyoe. Di samping peugah khanduri maulud karena cinta ke Nabi Muhammad, maka perbaikilah akhlak geutanyoe yang pertama dengan Allah, yang kedua dengan baginda Nabi Muhammad, yang kedua dengan sesama, maka udép mak lam gampông bèk paké-paké, udép lam gampông bèk berpecah belah, udép lam gampông bèk meukelompok-kelompok. Na inoe? Insya Allah hana inoe, Bang Cik. Inoe aman, Bang Cik, kan? Hana kelompok-kelompok, kan? Hana malam nyoe sagai. Keempat, mi. Dah lam akhlak Nabi mak dekat-dekat. Nabi Muhammad sidroe ureueng nyang sangat dermawan, mak. Keu droeneuh hana, keu gob geupeuna. Nyan ban Nabi Muhammad. Keu droe hana, mi. Tapi keu gob geupeuna. Itanyoe keu droe leubeh, keu gob bèk na. Nyan tanyoe. Bak saboh uroe trok sidroe ureueng tuha gasien bak rumoh Nabi Muhammad. Ilôn Muhammad lhèe uroe ka hana lôn pajoh bu Muhammad. Tabi bacut keu lôn Muhammad makanan, lôn nyoe deuk that-that Muhammad. Neubeudôh Nabi Muhammad neukheun bak Siti Aisyah, "Aisyah, aci tamong u dalam, aci kalon yub sangé putra na." Neutamong Siti Aisyah u dalam, geulop tu sangé. Watèe geulop ka hana sapeue na. Beudôh Siti Aisyah neupeugah bak baginda Rasulullah, "Muhammad, hana sapeue na i dalam Muhammad." Neukheun lé Nabi Muhammad bak Siti Aisyah, "Aisyah, aci tamong u dalam, tacok saboh bajèe lôn tamé keunoe." Maka beudôh Siti Aisyah neucok lah saboh bajèe Nabi, neujok bak baginda Nabi Muhammad. Kemudian di Nabi Muhammad neucok bajèe bak Siti Aisyah, neujok teuk keu ureueng tuha. Geukheun lé Nabi Muhammad bak ureueng tuha, "Abu, bak lôn Abu makanan hana lé Abu. Nyang na nyoe pat bajèe lôn saboh." Man nyang mita sumbangan pih ureueng gasien, geurumpok bajèe Nabi, meuleumah lah lam ulèe geuh, nyoe tapeubloe. Ingat ureueng tuha nyoe, nyoe bajèe Nabi meuhai nyoe. Meunyoe tapeubloe beureutéh kaya. Lagèe tanyoe meurumpok, kan, meunyoe tanyoe meurumpok moh saboh kan lam ulèe tapeubloe kan. Ka keuh tinggai nyoe tapeubloe. Geumé teuk pasai mak. Geumé pasai geupeubloe ngon hareuga paleng meuhai. Meunyoe bahasa 10 juta. Bra, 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 soe bloe bajèe Nabi, soe bloe bajèe Nabi, soe bloe bajèe Nabi ngon hareuga 10 juta. Ubena ureueng nyang na bak keudè nyan meusidroe han ék bloe bajèe Nabi Muhammad kareuna meuhai that-that. Teuteupeue teuk lé sidroe saudagar kaya buta, lé ureueng kaya buta, neukheun bak peubantu neuh, "Hai peubantu lôn, peue keujadian di pasai riôh that-that?" Geuseuôt peubantu saudagar kaya, "Wahai tuan, i pasai na sidroe ureueng tuha teungoh neupeubloe bajèe Nabi Muhammad. Dumna geupeubloe deungon hareuga nyang paleng meuhai. Padum meuhai?" Bahasa geutanyoe meuteukheun 10 juta. Maka beudôh ureueng kaya buta nyan geukheun bak peubantu neuh, "Hai peubantu lôn, nyoe pat péng 10 juta, beudôh di gata jak bloe bajèe Nabi." Maka beudôh di peubantu nyan jak seutôt teuk pasai, meurumpok lah ngon ureueng tuha nyan. Neukheun lé peubantu nyan, "Nyoe bajèe Nabi Muhammad nyoe, padum neupeubloe?" "10 juta lôn bloe keu lôn." Maka lheueh ibloe bajèe Nabi lé peubantu nyan, dipuwoe rumoh, "Tuan, nyoe pat bajèe Nabi Muhammad, Tuan." Neuraba-raba di ureueng buta nyan, neuraba-raba, maka mumat lah bak jaroe. Kemudian di ureueng buta nyan pun neukheun, "Ya Allah, ya Rabbi, Nabi Muhammad sidroe Nabi nyang sangat mulia, ya Allah. Deungon keumuliaan baginda Rasulullah, deungon keumuliaan bajèe Nabi Muhammad, ya Allah, neubri keu bajèe nyoe, ya Allah, beujeuet keu ubat mata lôn nyang buta." Geucok lah bajèe Nabi di ureueng kaya nyang buta nyan mak, neupleue-pleue bak mata. Neupleue-pleue bak mata. Teungoh-teungoh neupleue, neupleue-pleue, ka teubleuet mata. Puléh mata ureueng buta deungon bajèe Nabi Muhammad. Bajèe lakoe tanyoe, teubleuet mata. Kon teubleuet beureusin. Ka keuh ban ka teubleuet mata ureueng kaya nyoe geukheun bak peubantu geuh bak Lamit, "Wahai Lamit lôn, jinoe tabeudôh tanyoe bandua, jinoe ju tajak pulang bajèe Nabi Muhammad." Maka beudôh lah saudagar kaya beserta Lamitnya jak bak rumoh baginda Rasulullah. "Muhammad, na lôn, Nyoe pat bajée gata, Muhammad." Geukheun lé Nabi Muhammad bak ureuëng kaya, "Hai, bajée lôn nyoe baroe lôn jok keu ureuëng tuha nyang gasien." Geuseuôt ureuëng kaya nyang buta nyan nyang ka puléh buta, "Muhammad, ureuëng kaya, ureuëng gasien, ureuëng tuha nyang gasien jih Muhammad jinoe ka kaya, kareuna geupeubloe bajée droeneuh deungon hareuga paleng mahai. Muhammad, deungon beureukat bajée droeneuh Muhammad, mata lôn nyang buta puléh. Muhammad, deungon beureukat bajée droeneuh Muhammad, deungon keumuliaan bajée droeneuh Muhammad, lamiet lôn nyoe Muhammad ka lôn peumeurdeka." Bak watée nyan neukheun oleh Baginda Nabi Muhammad bak Siti Aisyah, "Aisyah, cuba kalon Aisyah, gara-gara saboh bajée lôn, sidroe ureuëng gasien meunjadi kaya. Gara-gara saboh bajée lôn Aisyah, sidroe ureuëng buta teubiet keumbali. Gara-gara saboh bajée lôn Aisyah, sidroe lamiet meunjadi merdeka." Nyang peureulée keuneuk peugah putra mak, Nabi Muhammad mak keudroe na hana, tapi keu gob geupeu. Maka jih mi watée trok ureuëng mita sumbangan mak lam gampông, trok awak dayah, bék lakée meu'ah mak. Na tom lakée meu'ah. Mak teupeu keuban bék talakée meu'ah, teupeu sapeue tana. Kon meunan. Ka biet-biet mak hana sapeue na, watée trok jamé u rumoh mak, trok ureuëng u rumoh geujak mita seudeukah. Itanyoe biet-biet hana sapeue na mi, jangankan taneuk jok keu gobnyan, meukeurô teutap. Bék neutulak mak, adak neutulak ngon bahasa nyang gét, adak jeuet bék neutulak. Kiban cit, bila lam i luwa tanyoe bak neuteunak na balée, neukheun bak teungku, "Teungku, neupiôh ilée ateueh balée," beudôh tamong u dalam mak, neucok ie saboh glah, putra makanan nyang mudah, neujok keu teungku nyan. "Abu, nyoe pat nyang na mudah bak lôn, Abu." Mak, sibeurangkasoe nyang dipeumulia jamé, mak. Ureuëng nyang trok u rumoh nyan jamé. Sibeurangkasoe nyang dipeumulia jamé ngon saboh teugok ie. Sibeurangkasoe nyang dipeumulia jamé ngon saboh teugok makanan. Maka ureuëng nyang peumulia jamé nyan beurumpok pahala haji, beurumpok pahala umrah. Maka itanyoe mi uroe nyoe taneuk jak u haji han ék mi, hana péng teuh. Jangankan u Tanoh Suci mak, u Tanoh Mirah han ék tajak. Nyan ban mahai. Maka meulah harapan geutanyoe mak ureuëng sidroe nak tarumpok pahala haji, bahkan nak tarumpok pahala umrah, maka di keutika ureuëng trok u rumoh mi, peumulia jamé ngon saboh teugok ie dan peumulia jamé ngon saboh ap, maka insya Allah mak tanyoe nyang peumulia jamé meurumpok pahala haji pula meurumpok pahala um. Maka jih mi, meunyoe tanyoe cinta keu Nabi Muhammad, ikutilah jejak baginda Rasulullah, udeb geutanyoe mak bék kriet. Beusaling berbagi mi. Bebe kuasa mak. Udeb bék kriet. Oh man tukoi gob kriet ngon tanyoe, ureuëng kriet mak geuyue balah ngon dermawan. Bila na i sampéng rumoh tanyoe mi, gobnyan paleng kriet. Jangankan ata mangat, muboh limeng han geubi geutanyoe. Nyan ban kriet geuh. Itanyoe bila i sampéng rumoh na ureuëng kriet, bék balah ngon kriet. Putra nyang mudah haba tanyoe, jok-jok mi. Ngon sering tajok-jok mak, akai kriet nyang na bak gobnyan nyan gadôh. Wat tajok-jok di tanyoe sabe-sabe. Neukalon keunoe. Di antara mak keuleubehan seudeukah leubeh di Allah, salah saboh jih mi bila tanyoe sering tameuseudeukah ngon ikhlas hati, dawaun lil mardi, akan menjadi obat bagi orang yang sakit. Rupa jih mi, ubat yang paling ampuh untuk menyembuhkan segala penyakit, as-sadaqah. Saidina Ali neuturi mak. Hana turi Saidina Ali. Nyan gata gura Saidina Ali hana turi. Siti Fatimah. Siti Fatimah teupeue aneuk? Ah, lakoe Siti Fatimah soe nan? Saidina Ali nyan soe? Ah, carông gob. Umar, Utsman, Saidina Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, ya Rasulullah, janjongan kami, Tuan Fatimah binti Rasuli, ya Rasulullah, janjongan kami. Bak saboh siuroe neuwoe Saidina Ali u rumoh. Watée trok Saidina Ali u rumoh mak, neukalon Siti Fatimah teungoh teuéh ateueh teumpat éh. Neubeudôh Saidina Ali neutanyong bak Siti Fatimah, "Fatimah, pakon teuéh, pakon leumoh that-that Fatimah?" Geuseuôt Siti Fatimah mak bak Saidina Ali, "Ali suami lôn, sakét lôn." Bak watée neudeungoe lé Saidina Ali Siti Fatimah sakét, mak neutanyong lé Saidina Ali bak Siti Fatimah, "Fatimah, peue hawa teuh?" Geuseuôt Siti Fatimah mak, "Ali suami lôn, hawa lôn keu boh geulima, boh geulima brok mak." Maka bak watée nyan neubeudôh Saidina Ali neujak u pasai neujak bloe boh geulima brok. Keumudian Saidina Ali neubeudôh neupuwoe boh geulima mak. Lam peurjalanan Saidina Ali neupuwoe boh geulima mak ureuëng syiek lôn. Tiba-tiba bak teungoh jalan meurumpok ngon sidroe ureuëng tuha ka teuduek binéh jalan jarawat teuh. Maka Saidina Ali neutreun ateueh guda neutanyong bak ureuëng tuha nyan, "Abu, pakon leumoh that-that?" Geuseuôt lé ureuëng tuha nyan, "Ali, sakét lôn." Keumudian Saidina Ali neutanyong lom bak ureuëng tuha nyan, "Abu, peue hawa neuh?" Geuseuôt ureuëng agam nyan, "Ali, hawa lôn keu boh geulima." Teuingat Saidina Ali boh geulima saboh. Tajok keu gobnyan, tan na keu Fatimah, tajok keu gobnyan, tan na keu Fatimah, tajok keu Fatimah, tan na keu gobnyan. Mumang Saidina Ali. Tajok Fatimah, tan na gobnyan, tajok gobnyan, tan na Fatimah, tajok Fatimah, tan na gobnyan, tajok gobnyan, tan na Fatimah, tajok gobnyan, tan na Fatimah, tajok Fatimah, tan na gobnyan. Tajok keunoe, tan keu jih, tajok keu jih, tan keunoe, tajok keunoe, tan keu jih, tajok keu jih, tan keunoe, tajok, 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 tajok. Dudoe teungoh-teungoh nyan Saidina ingat nyan. Ingat sikrek haba Nabi, "Wala turaddu sa'ila walau kanal farisa." Han geubri tulak ureuëng meulakée, walaupun keudeh ureuëng meulakée nyan geujak ngon duda. Han geubri tulak ureuëng meulakée, walaupun keudeh ureuëng meulakée nyan geuék lam moto. Neucok keusimpulan di Saidina Ali, neucok lah boh geulima, neujok keu ureuëng tuha nyang hawa boh geulima nyan. Beudôh Saidina Ali luwoe ngon jaroe soh mak. Watée trok Saidina Ali u rumoh neutok-tok pintoe. Neubuka lah pintoe lé Siti Fatimah. Ban neukalon lé Siti Fatimah wajah Saidina Ali pucat geulisah. Neubeudôh Siti Fatimah neutanyong, "Ali suami lôn, pakon wajah droeneuh pucat geulisah, pakon peue teuma masalah?" Geuseuôt Saidina Ali mak, "Fatimah, Fatimah, boh geulima nyang gata hawa hana lé Fatimah. Ka lôn jok keu ureuëng tuha nyang hawa boh geulima jih." Neuseuôt oleh Siti Fatimah, "Wahai suami lôn, gata bék gundah, gata bék geulisah, wahai suami lôn. Beuneuteupeu lé droeneuh, wahai suami lôn. Bak watée droeneuh jok boh geulima keu ureuëng tuha nyang hawa boh geulima jih, Allah neupeugadôh hawa nyang na bak lôn. Wahai suami lôn, bak watée droeneuh jok boh geulima keu ureuëng tuha nyang sakét jih, Allah neupeupuléh peunyakét nyang na bak lôn." Coba bayangkan mak ureuëng syiek lôn, puléh peunyakét Siti Fatimah berkat sedekahnya Saidina Ali. Rupa-rupanya salah saboh ubat yang paling ampuh untuk menyembuhkan segala penyakit, as-sadaqah. Yang kedua mak, hikmah tameuseudeukah, taziduhum fi amwalihim. Harta seumaken tajok mak, Allah seumaken geujok. Harta seumaken tabri, Allah seumaken geubri mak. Keu contoh mi, deungon tajok bak gob, maken tajok maken geutamah, maken tabantu gob, Allah geubantu geutanyoe. Sidroe ureuëng mak, sidroe ureuëng gasien, buet gobnyan piléh-piléh gapeue. Piléh-piléh gapeue. Geupeusapat boh gapeue, geupeusapat gapeue, ban ka lheueh geupeubloe. Padum na geupeubloe teungku? Saboh dirham. Meunyoe bahasa geutanyoe nak mangat contoh mi, 100 ribée geupeubloe gapeue. 100 ribée. 50 ribée geucok geupajoh ngon peurumoh, 50 ribée teuk hinan keu modal, hinan ngon geubeuseudeukah. Tiep uroe lagée nyan. Jadi bak saboh siuroe di ureuëng gasien nyoe ka na péng. Beudôh ureuëng gasien nyoe ban ka na péng, jak mita, jak seutôt patroh ureuëng nyang peubloe boh gapeue. Ubena gampông wét-wét patroh na boh gapeue, patroh na boh gapeue lagée ureuëng wét mita brok-brok tu. Keunan lagée awak mita brok wét, nyang keu meunan ureuëng agam nyan. Lam peurjalanan ureuëng agam gasien nyoe bak mita-mita boh gapeue, meurumpok teuk ngon dua droe ureuëng teungoh geumeudak-dak ngon parang. Geuneuk meudak-dak, geuneuk meudak-dak, geukheun lé ureuëng agam, "Hai piôh, bék lé meunoe." "Pakon meunoe?" Geuseuôt lé ureuëng agam danoe, "Si pulan jih hana ibayeue utang lôn." "Padum utang?" "50 ribée." Beudôh ureuëng agam nyoe geutanyong, "Beutôi gata na utang?" "Na." "Bah pakon hana bayeue?" "Hana ngon bayeue." Geuseuôt lé ureuëng agam nyoe meunoe mantong, "Idroeneuh uroe nyoe bandua bék lé meulhö-meulhö, utang gobnyan 50 ribée, jinoe lôn bayeue." Ha tu, keudroe geutan utang gob geubayeue. Geucok teuk péng 50 ribée geusut, "Nyoe pat utang, nyoe pat péng 50 ribée, lôn bayeue utang po pulan jih. Jinoe beudôh jak woe rumoh maséng-maséng. Ureueng agam nyan pih geuwoe. Watèe geuwoe ureueng agam nyan trok rumoh geutanyong di peurumoh geuh, "Oh, ayah, eh?" "Peue na neupuwoe ayah?" "Hana sapeue na." "Hai ayah, hana sapeue na?" "Hana." "Man péng bunoe?" "Hana lé." "Ho ka péng bunoe?" "Ka lôn bantu, ka lôn bayeue utang gob." Meunyoe roh lakoe geutanyoe lagèe nyan, keudroe geutang péng utang gob geubayeue peue takheun? Kan bangai takheun kan? Allah, hai ayah bangai. Eh, ayah, eh, ayah. Aneuk droeneuh ciret, ayah neutem bloe bak gang aneuk gob, pit-pit bangai droeneuh. Ureueng agam watèe kheun bangai di peurumoh teunggik-nggik. Dah pintoe roi babah. Nggik-nggik. Bak meunoe gét that tapeutimang sapeue-sapeue pun ngon ureueng ék antina. Ka keuh ban ka hana sapeue na geupuwoe geukheun di ureueng agam nyan bak peurumoh teuma, nyoe uroe nyoe bèk dawa-dawi. Aci tamong lam gudang peusapat gapeuh brok. Gapeuh brok geupeusapat. Beudôh peurumoh tamong lam gudang peusapat dan gapeuh brok ka na saboh umpang. Geukheun di peurumoh bak, "Man ho dak man, ho dak mé gapeuh brok nyoe?" Tapeubloe. Ayah, ibloe barang brok, ibloe. Meunyoe ureueng inong beusiureueng brok, gata-gata dong peubloe. Ka keuh geucok, geucok, beudôh ureueng agam nyan cok teuh gapeuh mé pasai. Trok pasai geuh, soe bloe gapeuh brok, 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 soe bloe gapeuh brok. Meusidroe hana soe bloe. Bosan ureueng agam nyan bak teungoh-teungoh hana soe bloe, neucok gapeuh neugeulam neupuwoe. Lam peurjalanan ureueng agam nyan teungoh neupuwoe gapeuh, meurumpok teuk ngon sidroe ureueng ban woe keumawé. Meurumpok dua geutanyong di ureueng woe keumawé, "Hai, apa, pane woe?" "Woe pasai." "Nyan peue?" "Gapeuh brok." "Ho nak mé gapeuh brok?" "Lôn peubloe." "Kiban?" "Hana lagot." "Hana lagot, hana." Geutabalik tanyong, "Sidroe pane neuwoe?" "Woe keumawé." "Na roh?" "Na." "Padum neuk?" "Sineuk bacé brok." Gobnyan gapeuh brok, ureueng jéh bacé brok. Hai bacé luka-luka, ka bacé brok. Geukheun di ureueng agam nyang na bacé brok bak ureueng agam nyang na gapeuh brok. Jinoe meunoe mantong. Itanyoe kon bandua teubrok. Barang droeneuh brok, balong ulôn brok. Ilôn i rumoh hana bantai. Gapeuh droeneuh nyang brok nyan neubi keu lôn, bacé lôn nyang brok droeneuh, bacé lôn nyang brok neucok keu droeneuh. Tuka teuk brok ngon brok teungku. Makanya meunyoe tatuka brok ngon brok teungku, meutamah brok jih. Makanya watèe tanyoe rapat nyan, rapat nyan nyang meuteuna ureueng peubrok nyan mandum brok teungku. Contoh, meunyoe kiban cara péng leubeh nyoe kiban cara tabagi lom, nyang leubeh 3 juta nyoe bèk tabagi kiban tabagi peuet laju keudeh. Tabak barang ngon ideh. Nyang meunyoe na ideh nyan, nyan brok teungku. Tapi insya Allah inoe hana ideh gak dulu. Ka keuh tuka teuk brok ngon brok teungku. Di ureueng agam, di ureueng agam nyang na gapeuh brok, puwoe bacé brok. Di ureueng agam nyang na bacé brok, puwoe gapeuh brok. Watèe trok rumoh kheun di peurumoh, "Ho ayah, eh?" "Na lagot ayah?" "Hana." "Man ho ka cit?" "Ka lôn tuka ngon bacé brok." "Alah ayah, gapeuh brok neutuka ngon bacé brok." Ureueng jéh peureulèe lam brok, ilôn peucok lam brok. Geukheun di ureueng agam nyan bak peurumoh jinoe ka meunan. Itanyoe dua bèk le that tapeugah haba, bèk tadawa-dawi, neucok uroe pih ka cok timang. Cok bacé brok meuman peusi. Beudôh ureueng inong geucok teungku bacé peusi. Cok krot-krot peusi. Watèe lheueh peusi geukoh, watèe geukoh halot. Krot geukoh, krot halot. Krot geukoh, krot halot. Ingat peurumoh nyoe. Gawat that bacé brok nyoe kon lagèe bacé laén. Meunyoe bacé laén lagèe takoh, lagèe putôh. Meunyoe bacé nyoe hai krot han putôh. Ka keuh penasaran teungoh maken geukoh, maken halot, maken geukoh, maken halot, geukoh-koh halot, geutak-tak pih halot. Penasaran ureueng inong nyang meugeulhuk dalam pruet bacé. Ban geulhuk lam pruet bacé ka meurumpok meuh. Meurumpok meuh lam pruet bacé. Goi datang, "Abang!" Ureueng inong ka meunan watèe meurumpok barang aneh. "Abang, ah, abang!" Ureueng agam teungoh geujép kupi, geuplueng dikeue geudak tiga. "Hai mak, hai bapak, peugata kai kam di bacé." "Ayah, kon ikam di bacé, ayah. Lam pruet bacé meurumpok meuh, ayah. Meurumpok meuh." Ingat ureueng agam nyan, lam bacé brok meurumpok meuh, lam gapeuh brok na meuh. Geukheun lé peurumoh, "Ayah, bèk that neupike lé keu bacé keu gapeuh brok jih. Pokok jih nyoe lam pruet bacé brok meurumpok meuh. Jinoe ka meunan, ayah, neucok meuh nyoe neujak peubloe keudeh, soe tu'oh kadang kaya." Beutôi cit, beudôh ureueng agam nyan jak u pasai mé breuh mé meuh. Geujak bak keudè phon. "Abang, neubloe beuh nyoe, abang." Ikalon lé awak meukat. "Oma apa, nyoe barang droeneuh barang asli. Mah, yum jih pih meuhai. Tapi lôn nyang ék lôn bloe 40 dirham. Meunyoe droeneuh peureulèe hareuga beuleubeh lom, mé bak keudè ho laén." Maka geujaklah bak keudè nyang keudua. Watèe trok bak keudè nyang keudua, dikalon lé awak keudè nyang keudua, "Oh ma, barang droeneuh gèt that-that. Lôn nyang ék lôn bloe 80 dirham. Meunyoe droeneuh peureulèe beumeuhai lom, mé bak keudè ho laén lom." Maka beudôh ureueng agam nyan leumé lom bak keudè ho laén. Watèe trok bak keudè nyang keulhèe, dikalon lé awak meukat nyan, "Oh ma, apa, barang droeneuh nyoe gèt that-that. Lôn nyang ék lôn bloe barang droeneuh 120 dirham." Maka di ureueng agam nyan geucok lah meunyan geupeubloe 120 dirham. Gara-gara geubantu gob 50 dirham, 5 dirham. Karena geubalah lé Allah. Bak geubalah, bak geubantu ureueng jéh bunoe utang gob 5 dirham, geubalah lé Allah 120 dirham. Maka oleh karena nyan, mak, harta semakin tajok, Allah semakin geujok. Harta semakin tabri, mak, Allah semakin, mak, ureueng syik lôn nyang lôn tuan muliakan, ka abéh mukadimah, mak. Nyoe ka tatamong lam dakwah. Ka abéh mukadimah. Nyoe ka dakwah, teuma. Upoh dah piôh. Nyoe ka dakwah, nyoe kon mukadimah. Na cinta keu Nabi, mak? Bacut teuk mantong mi, 5 menit teuk keunyeut, deungon kita. Ha. Ui, beurah poh that. Bèk poh dua hai meuninggai tu. Ustaz Abdul Samad dah turi deh. Pajan meurumpok. Ustaz Abdul Samad dari luwa Aceh, dari luwa Aceh, di dakwah Aceh, hana trép dakwah, 35 menit. Masa lôn dari Arab 5 jam? Mak, na cinta keu Nabi? Na sayang keu Nabi, mak? Na hawa meurumpok kalon wajah Nabi? Ha, keu Nabi cinta, keu Teungku? Kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta, biar aja orang lain bilang apa. Dapat ni. Tanda tanyoe umat Muhammad, mak, nyang cinta keu Nabi Muhammad, lam udép geutanyoe, mak, beutatem peumulia Nabi Muhammad. Kiban cara Teungku tapeumulia Nabi Muhammad? Lam udép geutanyoe, mak, beutatem peubuet nyang buet nyan jeuet keu seunang até na. Dah Teungku nyang buet nyan jeuet keu seunang até Nabi Muhammad. Lam udép geutanyoe, mak, di keutika troh 12 Rabiul Awal, tanyoe umat Muhammad nyang cinta keu Nabi Muhammad, nyang taharapkan syafaat baginda Rasulullah singoh uroe kiamat. Maka bak watèe troh 12 Rabiul Awal, tanyoe umat Muhammad beutatem peurayeuk uroe lahé na. Ngon peue Teungku tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Nyang na harta keumampuan neubri lé Allah, peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad lewat geutanyoe peugöt khanduri maulid. Na harta peugöt khanduri maulid, umat Teungku lôn hana sapeue na, baca seulaweuet keu Nabi Muhammad. Atau baca seulaweuet bi? Baca. Bèk lheueh seumayang. Sira rhom roh kira-kira teungkot ju. Shalli wa sallim ya Rabbi ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Maulana wa ya habibi. Neupreh kamoe bak ulèe titi, sinan keuh neupreh wahai Muhammad, uroe kiamat syafaat neubri. Ban tajingok lam langong keu masin kangoh. Ada-ada angoh keu masin mak seulaweuet meureuem. Mi, sigoe tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad mak, amphon desya ubeut. Sigoe tabaca seulaweuet keu Nabi mak, Allah Taala neuamphon desya ubeut nyang na bak geutanyoe. Rupa jih mak ureueng syik lôn, kon geutanyoe mantong mak meurumpok rahmat Allah beureukat seulaweuet keu Nabi mak. Binatang juga meurumpok rahmat Allah beureukat seulaweuet keu Nabi Muhammad. Unoe neuturi leubah. Kiban hi leubah? Tapeugah hi dong. Iban awak nyoe, iban geutanyoe itam, peugah hi teungku leubah. Aci neukalon bak unoe mi. Bak unoe na ié unoe kan nyoe. Madu rasanya manis, kalau di madu pahit. Ureueng agam padum boh bi meukawen. Peuet. Peuet teukeudi tinggai beungoh geubeudôh yah aneuk miet geulakèe idin jak meukawen saboh teuk na neubi. Keupeue cit neuseuôt? Keupeue neuseuôt han panyang kana lakoe? Neukalon mak bak unoe mak. Bak unoe, bak binatang unoe na ié unoe. Ié unoe maméh. Maméh ié unoe hana payah beusaka. Bahkan ié unoe nyan pula jeuet keu ubat bagi ureueng nyang sakét. Aneuk kadang di watèe su maso aneuk miet ié unoe tapeujieb. Itanyoe sariawan, aneuk miet sariawan ié unoe tacidét. Pakon ié unoe nyan maméh, bahkan ié unoe nyan jeuet keu ubat bagi ureueng nyang sakét. Lam kitab Mukasyafatul Qulub, meunyoe hana salah lôn tuan, bak saboh siuroe Nabi Muhammad neuduek ngon para sahabat lam keubon kurma. Teungoh-teungoh Nabi Muhammad neuduek ngon para sahabat lam keubon kurma, maka troklah seukeulompok unoe dikeulileng tuboh Nabi, dikeulileng tuboh Nabi, dikeulileng tuboh Nabi. Bak watèe nyan neubeudôh Nabi Muhammad, neukheun bak sahabat neuh, "Wahai sahabat lôn, tateupeue lé gata peue atra nyang dipeugah lé unoe?" Para sahabat neuseuôt, "Ya Rasulullah, ya Muhammad, hana kamoe teupeue ya Rasulullah, peue atra nyang dipeugah lé unoe." Neukheun oleh Baginda Nabi Muhammad bak sahabat neuh, "Wahai sahabat lôn, unoe diundang geutanyoe diujak bak sarang jih. Unoe diundang geutanyoe diujak bak umpung jih, diujieb ié nyang na bak sarang jih." Maka bak watèe nyan beudôh Nabi Muhammad beserta para sahabat neujaklah bak umpung unoe. Neucok ié unoe di Nabi Muhammad, para sahabat juga neucok ié unoe. Kemudian Nabi Muhammad neujieb ié unoe, sahabat juga neujieb ié unoe. Bak watèe Nabi Muhammad beserta para sahabat neujieb ié unoe, ban rasa di Nabi ié unoe nyan maméh, hana bandeng ngon maméh. Sehingga Rasulullah merasa penasaran, pakon ié unoe nyan maméh. Bak watèe nyan beudôhlah Nabi Muhammad jak meurumpok ngon binatang unoe ataupun leubah. "Wahai leubah," "Na lôn ya Rasulullah." "Lôn penasaran teuntang sesuatu nyang na bak gata." "Peue atra ya Rasulullah?" Neukheun lé Nabi Muhammad bak unoe ataupun leubah, "Hai leubah, makanan gata siuroe-uroe sari bungong. Sari bungong nyang ladôm rasa jih phét, na nyang tabeue, na nyang maméh. Tapi bak watèe ka jeuet keu ié nyang na bak tuboh gata, ié nyan maméh hana bandeng ngon maméh, dan ié nyan pula jeuet keu ubat bagi ureueng nyang sakét. Pakon meunan, wahai leubah?" Bak watèe nyan mak diseuôt oleh binatang unoe mak, "Ya Rasulullah, ya Muhammad, ata droeneuh peugah nyan beutôi ya Rasulullah. Tapi beuneuteupeu lé droeneuh ya Rasulullah, bak watèe kamoe keumeuk jieb sari bungong ya Rasulullah, sigohlom kamoe jieb ié nyan ya Rasul, kamoe baca seulaweuet keu droeneuh lhèe göt trok ya Rasulullah. Maka deungon beureukat seulaweuet nyang kamoe baca ya Rasulullah, Allah neubri keumuliaan keupada kamoe ya Rasulullah. Allah neubri keuhebatan keupada kamoe ya Rasulullah. Ié nyang na bak kamoe nyan ya Rasulullah, maméh hana bandeng ngon maméh, dan ié nyang na bak kamoe nyan pula ya Rasulullah, jeuet keu ubat bagi ureueng nyang sakét." Rupa-rupanya ureueng syiek lôn bandum para hadirin sekalian, pakon bak leubah neubri keuhebatan lé Allah, beureukat seulaweuet keu Nabi Muhammad. Maka jimak lam udép geutanyoe mak beuleu meuseulaweuet keu na, leubeh-leubeh lom tanyoe ureueng inong ban ka tuha ka korban. Ngon soe korban? Teungku, ngon cucoe. Watèe lahé aneuk di inong tajaga jih, di teupeukawen tajaga aneuk jih. Mak iho jak ngajar, pat ngajar? Bak TK. Bak TK pun rah-rah ék aneuk gob. Aneuk droe rah na mak di rumoh. Walaupun tanyoe mak i rumoh ka korban ka tuha, mi ikat ayôn dua boh, ayôn pak nek saboh. Ayôn cucoe saboh. Cok cucoe ti lam ayôn, keucara tayong nyueng aki. Ka éh aju, ka éh aju. Ka turot that akai yah keuh. Ka éh, ka éh dah. Tuku lagi akai keuh, maka ham kawin ngon yah keuh jameun. Ingat aneuk mendeh mami nyoe. Jameun nyoe kon mita lét nyan geuhanjeuet, beungon jih, jinoe ka gadôh yah kèe. Éh ju, éh ju, éh ju, éh ju. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. La ilaha illallah, kalimah thayyibah keu ubat até. Seubot beuleu-leu kalimah nyan, seulamat iman watèe tamaté. Cucoe teungeut jaga pak nek. Bukon di pak nek, oh, teuma, nak lôn ayah. Tapeuratéb lôn. Nah, yôh jumpa ni, la ilaha illallah, bok itam kling mak, beumeutuah. Kheun lé Pak Nek, bok gét ka peuratéb. Ka kheun lagu-lagu teungeut, kheun lagu teungeut. Bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan, seluruh tubuh rasa menggigil, seluruh badan kan kedinginan. Ban tathèe Pak Nek geudong tanyoe layôn. Kapat mi, cinta keu Nabi Muhammad lam udép geutanyoe mak, berbanyaklah berselawat kepada baginda Rasulullah. Dah lom teungku nyang ngon buet nyan jikeuseunang até Nabi Muhammad mak. Di sampéng tanyoe peugah khanduri maulid mak, kemudian tanyoe meuseulaweuet kepada baginda Rasulullah. Di sampéng nyan pula mak ureueng sileuen beutagaséh beutasayang kepada aneuk miet nyang neucinta oleh Nabi Muhammad, yakni aneuk ya. Na sayang keu aneuk yatim mi? Bit sayang keu aneuk yatim. Watèe meurumpok ngon aneuk yatim mak na neugusok-gusok. Hana angku. Ureueng peugah sama ini. Mi, rayeuk that pahala mak bila tanyoe tatem papah aneuk yatim mak. Ngon tapapah aneuk yatim mak bisa-bisa diampôn desya. Lam kitab Mukasyafatul Qulub mak, Imam Al-Ghazali neuceuritakan teuntang sidroe peumuda nyang udép di kota Basrah. Aneuk muda nyan 24 jeuem dalam keuadaan mabôk, uroe malam mabôk. Sehingga bak saboh uroe peumuda nyang mabôk nyan mak meuninggai. Bak watèe aneuk muda nyang mabôk nyan meuninggai, hana ureueng nyang tem teumanoe jeunazah. Susah peurumoh aneuk muda teuseubut. Beudôh ureueng inong nyang ka meuninggai nyan, beudôh peurumoh ureueng nyang ka meuninggai nyan jak sewa ureueng laén untuk seumanoe jeunazah lakoe. Lheueh seumanoe ka tan na soe seumayang. Jeunazah ka ikeue rumoh, ureueng seumayang ka hana. Tiba-tiba teungoh meudong-dong masyarakat kota Basrah, troh lah sidroe ureueng tuha hana pat teuka. Geujak seumayang jeunazah ureueng nyang ka meuninggai nyan. Teuingat ureueng gampông kota Basrah, pat toh trok ureueng tuha nyoe keupeue geujak seumayang sigam nyang ka meuninggai nyoe, padahai jih ureueng mabôk. Ka kheueh bak dikalon lé ureueng gampông kota Basrah, ureueng tuha nyang geuseumayang jeunazah, ureueng gampông laén juga ikot seumayang jeunazah bersama-sama. Begitu seuleusai lheueh seumayang jeunazah, tanyong lah salah sidroe ureueng kota Basrah, "Abu, pat teuka droeneuh di gampông pulan? Pakon neujak seumayang jeunazah ureueng mabôk nyoe?" Geuseuôt lé ureueng tuha nyoe, "Nyang meuninggai nyoe salah sidroe daripada wali Allah." "Abu, kiban cara na peugah wali Allah? Ijih ureueng mabôk, 24 jeuem dalam keuadaan mabôk, uroe lam uroe malam mabôk." Geuseuôt lé ureueng tuha nyan, "Kon meunan, jinoe tahôi peurumoh gobnyan. Wahai peurumoh ureueng nyang ka meuninggai keunoe lé, jak teuk ureueng inong nyan." Geutanyong lé abu nyan bak ureueng inong, "Nyang meuninggai nyoe, nyoe lakoe gata?" Geuseuôt lé ureueng inong nyan, "Abu, beutôi nyang meuninggai nyoe suami lôn. Aci taceurita bak lôn putra amalan nyang jipeubuet oleh suami gata lam udép suami gata." Geuseuôt lé ureueng inong nyan, "Abu, lakoe lôn watèe uroe gobnyan 24 jeuem dalam keuadaan mabôk. Tapi bak watèe uroe suami lôn puléh daripada mabôk, Abu, i gobnyan geubeudôh watèe suboh geujak u meuseujid jak seumayang jamaah." Geukheun lom lé ureueng tuha nyan, "Wahai ureueng inong hai, aci taceurita putra na amalan laén nyang geupeubuet oleh suami gata." Geuseuôt ureueng inong nyan, "Abu, bak watèe suami lôn puléh daripada mabôk, gobnyan sabe-sabe geumeulakèe geumeugadée bak Allah, watèe maté gobnyan bak ateueh syeuruga." Hana mat sidom diakai geujawaban. Geutanyong lom nyang keuseuleuh lé ureueng tuha nyan, "Wahai ureueng inong hai, aci taceurita bak lôn, bak kamoe ban bandum, peue amalan nyang geupeubuet oleh suami gata." Geuseuôt lé ureueng inong nyan, "Abu, di keutika suami lôn puléh daripada mabôk watèe beungoh, i gobnyan geucok péng jak bloe makanan. Di keutika ka lheueh bloe makanan dan minuman neuhidang i rumoh, begitu seuleusai hidangan, neubeudôh jak seutôt pat toh na aneuk yatim neupuwoe u rumoh untuk neupajoh makanan." Geuseuôt lé ureueng tuha nyan, "Wahai peunduduek kota Basrah, ureueng agam nyoe salah sidroe jeuet keu wali Allah deungon seubab neupeumulia aneuk yatim." Rupa-rupanya mak ureueng syiek lôn, geuneuen geutanyoe tatem peumulia aneuk yatim mak, dan aneuk yatim tatem papah mak, Allah Taala akan neuampôn desya geutanyoe. Bak watèe singoh geunyoe uroe kiamat, Rasulullah pula akan neubri syafaat keupada geutanyoe. Mak, ureueng syik lôn nyang lôn tuan muliakan, mak, yoh mantong tuboh sehat leubeh di Allah, tuleueng mantong teuga Allah peujeuet mak, maka berbanyaklah untuk beribadah kepada Allah. Bandum-bandum geutanyoe mi akan tawoe meuhadab Allah. Bandum-bandum geutanyoe mak ureueng syik lôn akan takeubah donya nyang fana, nyang tapuwoe di hadapan Allah hanya amal nyang lam donya geutanyoe udeb, bit hana treb hai saudara, tamse geutanyoe tapiôh, dang-dang teuroh ajai teuka, meunyoe roh geutanyoe lalok, han tathèe droe mabök hareuta. Watèe maté peue tapuwoe, keu beukai droe amai hana. Dak le hareuta hana arti, nyang geusudi amai gata. Nyang tapuwoe bak Allah mak hanya amal nyang, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bak watèe nyan nyawöng berpisah dengan badan, pangkat dan jabatan, aneuk, keluarga, jiran dan sahabat, bandum-bandum tinggai lam dunia. Keucuali mak nyang jak sajan geutanyoe mak di keutika mata ka tatôb, tuboh beurada di alam barzakh. Nyang peurtama, sadaqatin jariyatin, sadakah jari. Maka mak harta nyang ka geuteutap lé Allah, Abu para hadirin sekalian, usahakanlah ngon harta nyan geutanyoe beuseumaken dekat dengan Allah. Ngon harta nyan geutanyoe beuseumaken dekat dengan syurganya Allah. Ngon harta nyan pula beujeuet keu benteng bagi geutanyoe untuk menjadi ahli neurakanya Allah. Nyang keudua mak ureueng syik lôn, amalan di keutika mata ka tatôb mak, amal nyang saleh. Salah saboh amal nyang saleh Abu ureueng syik lôn, yoh mantong mata mantong trang, gaki mantong mangat bak tameulangkah, jaklah bak peundidikan ileumèe agama. Insya Allah mak bila geumeulinggai teungoh tamita ileumèe agama mak, Allah Taala neupeumaté geutanyoe dalam keuadaan meurumpok fahla syahid. Nyang keulhèe mak nyang jak sajan geutanyoe, nyang beurguna bagi geutanyoe di keutika mata ka tatôb, itulah aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Nyang jeuet keu aneuk nyang peubangga até ureueng syik donya dan akhirat. Na hawa beuna aneuk saleh mi? Meunyoe seandai jih malam nyoe mak lôn aneuk droen mak na bangga neuh. Meunyoe seandai jih lôn malam nyoe mi linto ureueng droen na galak neuh. Beuramah lôn. Ha meunyoe dudum nan hi dak meunoe mi dah hi bacut. Tampan mi, meunyoe seandai jih mak malam nyoe lôn meulintèe droen mak na teunang neuh. Itanyoe mi meunyoe meulintèe teungku kok galak neuh. Pulang meunyoe roh traweh-traweh meulintèe tanyoe dari mu. Allahu Akbar. Mak tuan di likot. Allahu Akbar. Geukheun di ureueng sampéng, roh dari mu, tarloh keubai. Hai, hana beutôi lom. Meulintèe lom. Lakoe dek fit. Ulakèe lakoe mulah kah. Bunoe nikah malam kai droe. Ayah tuan di bak kulah, geurah raki. Geukheun di bak mangkok, toroh dari mu. Hai, adak beutôi. Adak droe-droe ku pancuri keubeue, pancuri keumoe, pancuri deungoe, nyang meulintèe teutap teungku, nyang meulintèe lom. Bangga. Idéh dara barô likot. Allah. Di meulintèe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Sampai waladdallin. Ikut amin. Kan senang demi kan? Mak meunyoe roh lakoe teuk meulintèe, oh, beureumoh teupot. Pancuri manok, pancuri keubeue. Awak meu'en chip, ban-ban kawin di tanyoe nyang dara-dara takheun bak abang. Karena watèe tatuléh status jameun bak HP lagi mencari seorang imam yang menjadi pendamping hidupku. Uroe nyoe nikah ban malam takheun abi, abi lam kheun. Uroe lôn sok lôn putôh. Abi. Abi. Lôn putôh HP wéng ulèe meunoe, abi. Lôn bak keudè kupi woe po peuet, abi, ka jamaah, ha? Itanyoe ban-ban kawin ka tapeuteueng genti bacut bèk hana mangat ayah tuan teuh. Karena ka ayah tuan hana teu'oh lom. Kupiah ngop meunoe. Dong timu, Allahu Akbar. Ya, tuan samping. Allahu Akbar. Mak tuan likot. Allahu Akbar. Tanyoe dara barô likot. Allahu Akbar. Kami deh. Kaki baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Sampai waladdallin. Ini kan. Amin. Teuingat meulintèe nyoe peue baca. Ka hana baca lé, ijak beuet pitan. Untông ijih watèe daurah meulintèe na Imamat beudé. Tu tamtum. Nyoe tamtum, "Qul ya ayyuhal kafirun" lah. Ka keuh, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun wa la antum. La a'budu ma ta'budun wa la antum. La a'budu ma ta'budun wa la antum." Hai, peue baca lé? "La a'budu ma ta'budun wa la antum." Geuseuôt dia tu, "Antum, antum, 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 wala dhalin," geukheun ju. Ka tuan bisa mangat, "Wala dhalin." Amin, laju likot. Hai ka amin dua goe nyoe putra ka. Meunyoe roh meulintèe beutôi lagèe nyoe, ya Allah. Mana berdoa peugah, ya Allah. Maka nam sapu bi. Ka bèk lé, bèk lé, adik-adik sekalian, santriwan, santriwati, na hawa meumeureumpok lakoe teungku. Masa malam nyoe dong, mesti contoh. Ka senang hati. Ya Allah. Ada ita-ita manis gede. Teuteunang até kan? Mak-mak teuteunang até kan? Cara mita linto keunoe ka tadi. Cara mita linto. Kalimat suami limong boh huruf. Maka jih mita linto beuna limong boh syarat. Tiga keunoe. Yang pertama, suami, mita suami yang setia. Ya. Yang setia mita. Ho nyang geujak, pat nyang geuduek, adak nyang likot deungoe cit. Keupeue deungoe dua takana meudoa peugah meuninggai jih mita laén. Kadang tawa nyang co jih kadang. Ka bèk lé. Mita yang pertama yang setia. Iban setia teungku pat nyang geujak, ho nyang geuduek, pat nyang geujak meurawöh, nyang u rumoh teutap tuwoe. Cara mak suami na ék geuduek i rumoh mi, nyang peurtama tanyoe ureueng inong beutatu'oh peuseunang até lakoe. Karena neupeugah salah saboh tanda ureueng inong nyan ureueng inong gét, peurumoh nyan peurumoh gét, peurumoh nyan peurumoh tari ka ngon kingker. Oh, kingker ikheun. Ah? Skincare. Ureueng inong tari kan pakai skincare. Ureueng inong tari, "In nazarta ilaiha saratka." Di ketika mata memandang kepada istri itu, niscaya hati suami bergembira. Ya. Watèe lakoe kalon ateueh peurumoh, até peurumoh seunang. Maka jih tanyoe ureueng inong, ureueng agam nak seutia, tanyoe peurumoh beutatu'oh peuseunang até lakoe. Kiban cara teungku peuseunang até lakoe, setidaknya tanyoe ureueng inong i rumoh beurapi. Bèk meukeuluthu. Boh lip-lip di rumoh, bèk watèe jak pesta tok boh lip. Teungku lip mantong geubloe. Campi Cina kan na, dah boh ju. Bak muka boh beudak-beudak teungku, nyan pih mantong geubloe teungku. Teupeu-teupeu ganci kan na, dah boh ju. Bak ôk keuribo nyan boh minyeuk-minyeuk. Teungku. Mi ôk pih ata geudok, nyan ata geudok, seumiyeuk troh keu basét, ata minyeuk troh keu basét. Boh jeuet bak ulèe, ôk beumeukilat, bibi beumirah, muka beuputéh keudeh. Dan bak pintoe, "Ayah, ingat lakoe ya Allah. 18 thôn ka kumeukawen ngon burung tuk-tuk nyoe. Hantom pernah imui lagèe nyoe ya Allah. Nyoe keuneuk meuninggai peue keuneuk pungo." Nyang peureulèe peugah tanyoe beutatu'oh peuseunang até dah. Beutari lôn tuan lakèe, lôn tuan lakèe. Ureueng gampông nyoe teungku, peurumoh ureueng droeneuh, kan malam nyoe tok tari, tiep beungoh tari. Keu malam nyoe geupeutari, geupeutari droe kon keudroe lagu keudong. Meunyoe keudroe neuh beureutoh hi, anco neuh. Podam nyoe roh boh-boh manoe. Idam kling meujurawat, boleh lah, ôk kribo lah, maté lampu lah. Boh lakoe jula-jula malam. Tengok. Ka pintoe pro. Hai peugalah. Ya Allah, burung. Mak, ayah, kon burung. Mak, i burung. Gampang. Peuseunang até dah. Tanyoe ureueng inong peuservis. Nyang keudua, peuseunang até lakoe, tanyoe ureueng inong bèk kuang pèk-pèk. Oh, puhang pèk-pèk tak mudah kuah. Ngeumé beda that keupeue beda that. Keupeue neukhém, bro? Keupeue neukhém? Bèk angkat-angkat neupiké lé nyang beutôi-beutôi. Nyang keulhèe peuseunang até lakoe, magun beumangat. Mangat meunurot seulera lakoe. Watèe geuyue tangkeueng bèk neupeuleumah. Idéh matangkeueng fitrah. Nyang na carông di Indomie ureueng. Nyang turah kamoe ureueng agam deh, meunyoe ureueng inong carông magun tu. Maka jih awak nyoe hebat, udép mandiri tu. Mangat meunyoe roh tameukawen ngon sama-sama jak beurumpok aman tu. Hana karu-karu, ikamoe miet jan, lakoe peucarông ureueng ngon Indomie, peurumoh pih nyan tu. Itanyong lé ibak gata kiban resep jameun, bak awak lôn Indomie ngon boh pik lôn. Iron teungku, inong awak kamoe Indomie boh manok sigoe kana bumbu keunan di bawah lagèe buiti. Nah, menurut makam nak budaya. Keempat, yang pertama, minta suami yang setia. Yang kedua, minta suami huruf U yang na usaha. Kalon linto nyang na usaha, watèe kheun usaha, bèk teubayang awak keureuja kantô. Ada awak ié u pih jeuet, yang penting keureuja haleue. Meunyoe roh suami teuh awak ié u, kok bangga tanyoe. Bangga lom. Ma hana bangga awak droeneuh. Inong kok bangga deh meunyoe meurumpok linto lôn awak ié u. Hai, peue lagèe? Apa neupeugah linto, roh lôn peugah linto. Meunoe bangga teuh ban tajak u Banda Aceh, meurumpok ngon jameun saboh-saboh dayah. Itanyong, "Hai, Dek Rini." Ya. Na Rini, no? Nah, tidak. Pak, ya. Ya Allah, Engkaulah bidadari syurgaku. Pandangan pertama awal kita berjumpa. Aurat bangga teungku, bak meurumpok ngon jameun Rini. Na lôn, ka lheueh kawen, alhamdulillah ka. Pane awak linto, awak bukét teungku. Peue keureuja linto, angkatan udara. Ikheun deh simula, awak mé-mé kapai, kon awak ék-ék cong u. Meunyoe roh lakoe awak ék-ék cong u ada meutuwah, tiep uroe meurumpok bajôk muda. Mita neuk dong ka 5.000 saboh. Nyang keulhèe mita suami nyang na amanah, nyang tem tanggong jaweueb. Maka tugas tanyoe ureueng agam abu sekalian, tugas geutanyoe kon po breuh po eungkôt lheueh bu teugeuntot, tapi tugas geutanyoe di sampéng po breuh po eungkôt lheueh bu teugeuntot, sampéng nyan tanyoe ureueng agam peurunoe agama terhadap peurumoh geutanyoe. Makanya adoe meutuwah, bèk kalon putéh, bèk kalon itam. Keupeue teuputéh tapi menyeramkan bagaikan kain kafan. Lebih baik hitam tapi memancarkan cahaya bagaikan Ka'bah. Siap. Kan kadang-kadang hitam. Ada hitam, hitam ke. Keupeue putéh mana kai brok dulu. Keempat ada. Keempat, yang keselanjutnya mita suami yang tem musyawarah, yang tem duek pakat ngon geutanyoe peurumoh. Yang kelima, mita suami yang na iman, yang na agama. Pat deuh teungku na meurumpok, nyang keuh setidaknya usahakanlah, beurôhlah peudamping hidup geutanyoe ureueng-ureueng nyang saleh, ureueng nyang leubeh dalam agama. Bila suami tanyoe saleh, insya Allah, Allah Taala akan mengkaruniakan kepada geutanyoe juga aneuk-aneuk nyang, mak ureueng syiek lôn nyang lôn tuan muliakan, peukara nyang keulhèe mak nyang bermanfaat bagi geutanyoe dunia dan akhirat, itulah aneuk nyang saleh. Maka oleh karena nyan, bila harapan geutanyoe, watèe maté teusingoh beuna ureueng nyang baca doa, aneuk nyang ka neujok di Allah mak, aneuk nyang ka neutitipkan di Allah mak, maka joklah aneuk nyan bak pendidikan agama. Insya Allah, bila aneuk tatem titip bak dayah mak bak pendidikan agama, yakinkanlah aneuk nyan keuh nyang tiep watèe, tiep saat sabe-sabe dimeugadée bak Allah, tanyoe ureueng syiek bak asoe syeuruga. Tiep watèe, tiep saat sabe-sabe dimeulakée bak Allah, kubu nyang geutanyoe éh, Allah jadikan bahagian daripada kibon syeuruga. Nah, hawa mi beuna aneuk saleh, meulintée nyang saleh, adék-adék nyang dara, nah hawa beuna linto nyang saleh, meunyoe hawa lheueh jaroe tabaca doa. Kabeh, Bu. Kabeh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله. آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولشيخ مشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طول عمورنا وصح أجسادنا ووسع أرزاقنا وإلى الخير قربنا وعن الشر أبعدنا واقض حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح لنا أبواب الخير وأبواب البركة وأبواب النعمة وأبواب الصحة وأبواب الجنة فإنك خير الفاتحين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أنزل الرحمة والسلامة والبركة والعافية علينا وعلى أهل بيتنا وعلى والدينا وعلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا إلى أرواح أهل هذا المكان، ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا واقض حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. Tamah-tamah, mak. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.